Da Susan. Hey, you know, give me a year now. Ko, te gbera emo o. Uwa ma odo. Ko, we mo gbe ni a. I, o ma mo gbe. Uwe mi a me a. Abi we me jere na birthday mommy. Ha, ite we to mia mia. Ehe, because e go te we me te. We mo gbe ni. La aje no gege du we ka se wani heme la nu ma ga heme yo ni wa tota yo da o. La o ye no ge. Ehe, because a problem me wa me na eto ete oni te gbale to ni because wa gbalo no wa gun mi wa gbale to no wa ye bi osi bi won ye ehe wa bere ni won gbe to na wa gbalo na wa fi o wa. Wa that rotondo ni ehe gbo ete wa gbalo. Atupo gba gbale to ye no ge. Yi, we gba gbale to. Ye, yi. Ye, ya be e make up so you only be your buy because e make up me na ye normally she say na no e de na. You will go make up la, you no go wa frustrate me. I didn't wait why wo. Yi. Oma. La ma ga hebe o because na wa no wa do gie de ne na. Me hamu we since no dey ade make celebrate. Hey, ije me. Me wa elesi na me jo die London eh. Ya eh we omo no nya one of UK. Omo no nya one of UK yon we birthday le de ne na. That is our beautiful mommy, Queen Mother Anita Aikpitanji. You know, the only Omononya one of UK. You will be there the na. He, where me and my he, what, oh, what, by, what, my people, now they look me. Today na today, because as you dey see me so, na London here I come. I don reach London. Eh? Our beautiful mommy, the Omononya one of UK. Now she dey do birthday today o. Hey, my people. No be small thing. See the way I, as I ready finish, eh? Hey, today, I go dance. I'm ready to dance. The dance, eh? You go first start from here. Even I'm my best airport, my best flight, my the way I say UK. They go know say na Omononya one of UK. Mrs. Anita Aikpitayi, ije no gi, ije no ege no ya gbomo, ije no mu no mo ha oha mu ba ere o we ne e mo kari e ba ene before ye ke no kere no ro o we na mu ni ni ije na ko alo. If you don't have, if you no get this kind mommy, my sister, go and look for one, no, but no come snatch my own, no, because yeah, one, yeah, go one cool. My people, hey, best way we dey celebrate today. My wonderful people, the person we are celebrating today, na our beautiful mommy o, our queen mother, Mrs. Anita Aikpitanyi, the Omononya one of UK. Na she we dey celebrate today. Me, as I dey here so, na slippers I put for leg because they no dey wear koi koi dey dance at this school now. You no go rhyme. So you see say I hold my fan, see my tie. I go tie my hair today o. If I no tie my hair, na wetin again? Eh? So you ready? Pull your shoe. If you wear shoe, make you pull am, make we dance together. I wan make all of us dance together. Join me to dance o. I wan make you join me to dance because we are going to celebrate this my beautiful mommy from today till on the 13. Hey, una never see o. This one wey you see now, because why I dey talk, I no be say tomorrow you go see me say I wear another cloth to me, you no come say, ah, ah, this one wetin dey happen. Yes, so we are celebrating our great mother, our beautiful queen mother. Yes, the Omonoya one of UK. If you never know her, hey God, this woman, the home builder, the wisdom. This woman, she's full of wisdom. You see this our beautiful mommy, she's full of wisdom, she's full of success. Na woman wey be say go teach you how to fish, go teach you how to do everything. Eh? If you and your husband dey do that thing, go call you. Na woman wey be say go carry you sit down, e go teach you the main level. Wey be say peace go dey your home, everything go dey kpake. You and your husband una go dey laugh, dey open teeth. Yes, so the only home builder, the woman that filled with wisdom, she's full of grace. She is full of grace. Everything complete. Woman wey go teach you how to fish. Na woman wey be say go call you. The first one you go first ask, you go say, "How is your family? How is your children? How is your husband?" You know, there some people they don't know how to ask other people. But this woman, she is so kind, and the way you dey see this her body so, her heart pure pass am. My people, make una join me to celebrate. Make we, oh yeah, are you ready to dance? Make we dance together. So I'm going to put music now. Eh? We are going to dance together. I want find myself. I don't want make I feel heat. So you see this my body, the way I dey so, my people. Hey Jesus, you today na today I go dance today. Oh yeah, eh? Oya, wa vio we yo to, wa ga mama eh. Hey oh. Happy birthday, my beautiful queen mother. Hey, my special mommy. You are blessed. You are blessed, mommy. Hey? Rihanna. Hey, I need to find myself. Oh, hey, because this my small makeup when I make, eh? I don't want make anything touch my makeup. Hey? Hey, today November 11th. November. Ha, na great day o. Today, especially today. Today, November 11th. Hey, na special day for we. Especially me. Today na special day for us o. Our beautiful queen mommy. No try am o. Hey. When you know this woman, you know say your life don better. Eh? Na woman wey be say you go know, you know say your life don better. You no need to suffer again because she's full of wisdom. At times when you tell people say, ah, you know somebody and that person have turned your life for good, they go think say maybe e get one money wey carry give you. Now that wisdom, e go lead you, teach you how to fish, how you go take dey make food for your family, how you go take dey live, how you go take organize your family, the way you go take build yourself, build your home, be a responsible wife, you know, how you go take be a responsible mother. This woman, when you know her, she will teach you everything. Hey, yeah. Hey, this my tie o, I need to tie my hair o. Ya wa gbale to o. Ije me. Imana gbale to be na bia geni. Happy birthday, my beautiful mommy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Chop your moi moi, enjoy yourself. Chop your natural cake. Hey? My people, the party no go end here o. The party is not going to end here. Eh? Abeg, hold your tickets now. Make we dey go London. Make we go finish am there now. Because you see me so, na go I dey go o. Na movement I dey o. Eh? Ohia meje na, mese London eh. Hello London. London me na gbe na, mese London eh. Uwe wa gi me mana. Hey. Ohia meje. Hey. Happy birthday to you. Nyadogu wegogo. Yo, happy birthday. Happy birthday to you. The UK say happy birthday. We celebrate you, mommy. We celebrate you. You too much. You too much. Hey, one and only Anita Aikpitayi. Any other one na counterfeit. E no dey. E no fit be true. E no fit be true o. Eh? My people, make we dey ready dey go London o. Na there we wan go finish am. Make we go finish am for there. Okay, my people. As e dey now, because this dance, eh, I no fit dance am here for alone. How you see as all my body dey do me? Ah, oh God. The way I go take dance today, eh? Shake my body, shake. Hey God, oh, aye. Make we go dance am there. Follow me, oh, follow me. If you no wan miss, maybe na the opportunity for you, make you take know this kind special lady. This kind lady wey be say, once you know am, hey, if you and your husband dey make before, she go tell you say no be so. Anything wey you dey do, if it's anything wey no good, e go correct you. Na this kind one na dem dey call mommy, na dem dey call friend. She's a friend, she's a mommy, she's everything. All these kind people now we suppose to dey near, wey be say you go near her, e go teach you how to fish, e go teach you what you suppose to do when you go be, wey you go take dey good in life. Na this kind people na you suppose to dey near o. No be people wey be say dem no wan make dem progress, only dem go dey progress. But this woman, hey, my beautiful mommy, my beautiful queen, Mrs. Anita Aikpitayi, na woman wey be say, when you go know, you go say, "My sister, how you dey?" The first thing wey you go first ask you, you go say, "How your husband? How your children?" E go ask about everything wey be say every mother dey, when e go see im children, e go ask. But some people no care about this thing o. You know say as long as say you know, no be dem born you, dem no care. But this woman, she care about those things o. The way you go take send message to your daddy, eh? She no care. Na very beautiful woman, be a woman with a kind heart, a woman with a precious heart. Abeg, my people, wish her well for me, celebrate her well for me. This celebration na till today, till on the 13, we are still going to celebrate you. In case if you see me say I come out again with my another shirt, make you no surprise say, "Ah, ah, shebi this woman una don still do am yesterday," because we go celebrate and go reach on the 13. Oh yes, o, because birthday, we na today dem born am. Yes, we start am today. Don tey when we start am o, na today we bring am to una make una see am. But we still dey celebrate am dey go. So make you know say, because tomorrow you go see me say I change my cloth, because you know say cloth wey dem wear, heat go full am. And you need to change am make for dey clean. So in case you see me tomorrow, we are still celebrating. Happy blessed birthday to you, my beautiful queen mother. Wish you every good thing you wish yourself. All your household, your children are blessed, you are blessed. Oh my God, everything you lay your hands into, it shall be prosper in Jesus' name. No weapon fashioned against you shall prosper. Everything you lay your hands to shall be prosper in Jesus' name. All your enemy, God will put them to shame. You are already a woman of grace, a woman of wisdom. That wisdom that God gave to you from your mother's birth, nobody is going to take it away. God will continue to use it to bless people. Mommy, we love you. Mommy, I love you so much. I pray that God continue to bless you and your household. All the blessings you are giving to people, all the things, the favor you are giving to people, you shall receive it billion times in Jesus' mighty name, I pray. Amen. Happy blessed birthday to you once more again. Love you. Keep on celebrating, because celebration na your first name. Your when they wish you happy birthday. Corporate David, David, man, no, yeah, yeah, yeah. David, in a ramen. Oh, yeah, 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 ni mo se o. AKA Tupac, patron successful family, successful family. I when they wish you happy birthday. Omo pass the one of Jemmy, Obiato Saweto, Buyaka, happy birthday, long life and prosperity, good health. Mẹ́nà rí jẹ́ náà taka kẹ̀nú pọ́n mi bàbá o, ọ̀sàgìrì kó bà wọ̀ kó, taka kẹ̀nú pọ́n wọ́n sá o, ọ̀sàgìrì kó bà wọ̀ kó, ọ̀kà kẹ̀nú jò sáré o. Wàríwẹ́ nìyẹn, jọ̀sẹ̀ níyàn wà bàgbé o, jẹ̀sẹ̀ ní mọ̀ wẹ́ nà má, níyàgùn wẹ́ jọ yé mi o. Jàwọ́sẹ̀ ní mọ̀ wẹ́ nà má, níyàdógún wẹ́ wẹ́ yóò sáré o. Àwọ̀lọ̀, happy birthday, ọmọ ní mo so. This song is dedicated.